gitu ngaca Buset deh, dulu. Pendekar bau bangke. Weh, sorry. Pendekar biasa makan-makan manusia. Wah. Jangan hewan, manusia gua makan. Wah. Gua telan. Wah. Lu cocok sama Mega. Jangan ngomong. Iya. Lu kagak tahu jawara gua kalau udah ngamuk, Masya Allah. Apa? Got diacak-acak. Ya. Kenapa pakai gandengan begini? Gua kayak ngomong anak, lu harusnya sangar. Biar kelihatan keluarga sakinah, Bang. Biar lu anggap gua takut sama lu, lu bawa-bawa kuskus. Anak kuda larinya kenceng, lagi lari nginjek musang. Oh. Nih lu lawan musang. Hei. Lu gua keluarin pedak juga berebut lu. Sini, sini. Sini, rambut sih bagus nih. Lo yang bikin anak gua nangis ya? Si Eko. Kasih tahu, kasih tahu. Ini bekas pacar lu, udah gak kebagian. Udah sama gua semua. Lo makin tua makin cantik aja tuh. Gua jadi ingat waktu zaman dulu. Iya, Mas Parto, zaman kita di bawah pohon ya. Betul. Ya. Kenapa lu? Sakit gua, sakit. Kalau lu punya anak buah, gua juga punya. Nih, gua ada taruh di kulon nih, dari kulon ke wetan. Terus? Sekarang kalau gua keluarin, pasti anak buah lu juga mikir. Weh, jangan salah. Sadel sepeda dia. Keluarin dulu. Pendekar! Masuk! Buset. Ini kita malah kayak mau ngadu jangkrik ya. Semenjak gua taruh di depan pintu, siang malam gua taruh di depan pintu, berapa banyak tikus yang kejebak? Ngomong. Kenalin nih, saya nih jawaranya Bang Akri. Ibarat pepatah, beli bedil di tanah kusir. Nah. Biar kata gua jawara kecil, banyak yang naksir. Kagak mau kalah. Lawan. Biar gua anak buahnya Bang Eko. Parto, Parto. Lagi syuting. Gimana lu? Ada perlu gua. Lu kelek hidungnya. Coba. Bentar, bentar. Lu pendekar ya? Coba ngadep sono. Iya. Ya, gitu sih. Apa lu mau balas pantun apa? Gua ajarin pantun. Anak kancil kejebur empang. Anak kancil kejebur empang. Dipungut basah kulitnya. Dipungut basah kulitnya. Kita jemur dah ya. Lo yang bikin anak gua si Eko ngabur dari rumah karena lo yang bikin marah-marahin dia. Mas Kasih Parto tahu. jangan begitu dong. Iya. Mas Parto tuh nuduh namanya. Iya. Bukan masalah apa-apa kita. Iya nggak mungkin lah. Masa kita juga mempengaruhi anak Mas Parto kan nggak mungkin. Apa sih jagoan begitu lelet anak? Sakit bang hatinya. Tadi kan keceplos. Pala lu copot dulu, pala lu copot. Ya, bukan begitu, Pe. Abang jadi inget zaman dulu. Ini masalahnya si Eko itu anak sayangan abang gitu. Iya, kita kan Udah sama- jangan lama-lama. Jangan lama-lama. Oh, iya. Segitu. Gue banyak pulsanya. Emang lu kira lu nelpon? Situ punya pendekar, masukin sini. Masuk, masuk, masuk. Sini masuk. Pakai ngomong masukin sini berdua juga muat lu. Lu lawan. Ngomong ngaca dulu. Kenapa, kenapa? Kalau pengen gitu ngaca Buset deh, dulu. pendekar bau bangke. Weh, sorry. Pendekar biasa makan-makan manusia. Wah. Jangan hewan, manusia gua makan. Wah. Gua telan. Wah. Lu cocok sama Mega. Jangan ngomong. Iya. Lu kagak tahu jawara gua kalau udah ngamuk, Masya Allah. Apa? Got diacak-acak. Ya. Bang, jorok got gua. Oh, bukan got ya? Bukan. Tong sampah ditebalikin. Bang Parto, saya biar kecil gini anak buahnya Bang Akri. Oh. 7 preman, pak, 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 dia lewat. Mati sama lo. Hah? Mati sama Saya bengep kali. Bego. Lu kasih tahu waktu itu lu dikejar anjing 8. Oh, naik pohon dia. Gue pengen tahu sekarang daripada gue kalau gue berantem jagoan ketemu jagoan pasti mati dua-duanya. Kalau lu kan mati satu nggak apa-apa. Ayo dah. Hei! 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 Ah! Masih lagi? Masih? Jangan pisahin. Kan dari tadi udah dibilangin. Jangan pada berantem. Siapa yang berantem? Kita mah saudara ya. Saudara. Saudara. Awas untuk gue tonjok. Ini pakai berantem segala. Lagi. Udah. Bukan begitu Pak RT. Ini Bang Akri, ini bikin anak kita ngabur dari rumah. Tadi udah dibilangin kan jangan berantem lagi. Bang Parto, anak Masa dipanjangin? Bawa- Ini dipanjangin kalau mau. Anak kita juga nangis, Pak RT. Pergi juga jangan dari berisik rumah. dong, lagi istirahat nih. Masa anak pacaran dilarang? Emangnya salah? Ntar kalau sini berantem ya, sini berantem nggak diizinin, kalau sampai anaknya bunuh diri gimana? Nih mau ngomong nih, coba nih. Musang mau ngomong nih. Ngilangin berantemnya pasang petasan aja Bang ya. Susah, susah. Pasang petasan. Petasan. Iya, Bang. Astagfirullahaladzim. Wah, Kabur. Jagoan kabur. Takut Petasan kagak boleh, dilarang. Petasan, kembang api segala macam kagak boleh. Nah dulu, ini petasan ditambahin sedikit lagi kalah lu tingginya sama dia. Ada cewek, kita cari cewek aja, ayo cepetan. Jadi bagaimana sekarang? Mau diterusin depan Pak RT kita ribut. Jangan, deh, Dan. mendingan kita Didamain baikan aja, aja. Bang. Bentar, Bang. Kucing kurus mandi di papan, papan dibelah jadiin peti. Kalau lu nantang, gua tanya kapan? Gua bikin lu mati. Lu bilang kucing kurus mandi di papan. Itu kucing habis mandi di papan gua bawa ke Ciapus. Artinya? Lu bilang lu mau bikin gua mati. Nah, lu kalau perlu lu gua bikin mampus. Mas Parto. Di ujung ada matahari. Malam-malam ada bulan. Siang bulannya kagak ada. Matahari kan nongol. Betul berarti. Iya. Eko mau bunuh diri sama dia. Ya kenapa lagi? Ya ampun gimana sih kok bisa mau bunuh itu aja tahu. Loh, gimana Lah ini pada mau kemana jadinya? Itu anak saya Eko sama Dian mau bunuh diri. Itu kemana sih? Jadinya kender. Gimana dong? Kenapa sih kok bisa begitu jadinya? Lu gimana dong? Aduh tolong dong Kang. Aduh gimana? Si Eko mau bunuh diri. Sama si Sama dia. Anak kita. Anak kita. Kebalik, anak lu ke sono. Lu kemana sih gua cariin? Lagi lu pergi-pergi gua cariin. Udah tahu orang lagi repot gimana sih anak kita mau bunuh diri? Di mana? Di mana bunuh diri? Kagak di mana? Samperin aja. Samperin aja dah. Tolongin. Aduh gimana dong Pak? Aduh. Anak kita mau mati toh, mau bunuh diri. Ya Allah anak kita. Ya gimana? Kenapa ini? Oh. Maaf-maafan aja. Nyesel kan kalau udah begini? Maaf-maafan Kan udah dikasih tahu tadi. Aduh, sekarang saya Dian. Dian. Pak RT, sini. Mama, sini lah. Lah katanya. Katanya udah mati. Udah. Kok air, ya. Kok mau mati ngumpulin orang lu? Akhirnya, alhamdulillah Kenapa? konsep kita berhasil untuk ngedamain orang tua kita. Iya, benar. Iya, kita belaga bunuh diri, orang tua kita udah pelukan. Iya. Nggak beda jauh kayak Teletubbies. Iya.